Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavua kei Vatukoula, sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Suva. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula. E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM naba dua ena sere. Bula FM naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa mai bokoci na ivakaro ni uca bi ena muaira ni noda vanua. Vakaraitaka na dairekita ni tabana ni draki o Alipate Waqaicelua ni sa mua vaka ki na Vualiku na ua ni draki soso oqo, ka sa kauta vata tiko na taubi ni uca. Tukuna o Waqaicelua ni ratou vakamuria vakamalua na itosotoso ni ua ni draki soso oqo, me vaka ni na rawa ni vakilai tiko na ua luvu ena veivanua ena wasewase o Tokalau kei na Vualiku ni noda vanua. Vakadeitaka na tabana ni ovisa ni sa mai kunei tiko na laptop ka butakoci mai na nona vale e dua na vakailesilesi ni tabana ni veidigidigi. E kaya o turaga ni ovisa o Atunaisa Sokomuri ni a kunei na laptop oqo mai vua e dua na tagane ka kilai levu ena basulawa ka na rairai tiko ena mataveilewai ni mataka. E sa daro na soqo ni nona talaci na komada ni mataivalu o Commodore Voreqe Bainimarama kei na nona kidavaki na kena isosomi vou ena siga Vakaraubuka oqo. Mai vakadeitaka na itukutuku oqo o Kanala Amani Suliano. E kaya o Kanala Suliano ni sa qai macala malua ena siga me na qai vakayacori kina na soqo oqo. Ki na qito, e sa mai toka e dua na lawa ka na vauca na nodra vakaitavi na gonevuli ena veitaucici ni Coca-Cola Games. Vakaraitaka o Dave Dixon, na vunivola ni Fiji Triathlon, ni sega ni dau veiganiti na gauna era rawata na gonevuli era cici ena rara, ka duatani o ira ka ra cici ena TFL Stadium. E namaki me na veivosakitaki tiko na tikina oqo. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni tomani Vosita Kote Wasawasa ena bogi ni mataka, ni tei moce mada. Keitou e Sigatoka dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. A koya na koro ko Natalecake. Mami dau taleitaka nia na vakarorogo Radio Fiji One. Keitou qo e Suva dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. Keitou taleitaka na Radio Fiji One. Na Radio Fiji One e dau taleitaki tale ga e Sigatoka. Na siteseni matidau vinaka na Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.